Last wicket. Che, borok se pai. Player of the match. Player of the match sabo mano? Oi, award mamani bahai ma tongo sakare. So hey guys, welcome back to new video. So guys, tabuk khe radio kong khe khelanani bagwi thalaijak, eko phaijak Sapung vlog. Khe bo bai kheno ta khelanani thalanai tongo. Hwnkhe norok to ani vlog o duita khela nukha na. Hwnkhe o khela no tini final wngsinai cricket match, Bergipara school playground o. Hwnkhe chwng o final no nainani bagwi thalanai tongo. Hwnkhe final o sogwijak tongo duita team, Gwngraisora hwnkhe tei Pisapring. Gwngraisora versus Pisapring. Duita team no ekdom pura kora bai kora team hai si. Final o sogwijak hwnkhe ba kora no le hai ba. Hwnkhe tini bo amo kunu guarantee rimaya jat. Bo amo kwnwi no soman soman team amo hai. Hwnkhe amo no norok tini puila ni simi paithak jora nai tongni sabo winner wng. Hwnkhe aro man of the match, man of the series, hwnkhe kwbangma prize rok bo rijaknai aro. Hwnkhe tini ni khela ekdom belai kheno interesting nai hai si. Hwnkhe tabuk o channel subscribe khlaiwi video nai tongkhe please khe subscribe khlai jadi tei bell icon click khlai di. Norok tini vlog nai enjoy khlai di. Tabuk hwnkhe ground o sokpaikha, o khela cholima jaga o. Hwnkhe norokno oroni view rok phunukgana, bwswk bwswk borok rok phaikha, tam tam rok tini oroni award rok. Hwnkhe yango hwnkhe Pisapring team, hwnkhe ayango je norok nuhur tongmani ayango hwnkhe Gwngrai Twisa team. Hwnkhe yang khe committee rok achukma jaga. Hwnkhe tini ni moro award rok tam tam, man of the series rok tam tam rijak norokno phunukgana. Tini ni bagwi award rok mo khai, hwnkhe man of the series rok mo khai bat rok kwbangma. Hwnkhe tei kisa oro promotion khaijak, Kusumui Catering Bodol, je kebo nangwi tong hwnkhe borok bai contact khaimano hi, bongni contact number rok rijak. Hwnkhe Pisapring team rok bai kok rok sani lainai kisa misa bwswk jora tei borokni tini painani bagwi wngkha tong. Yango Joseph bai chwng kok ma salaigra nai. Sakare Joseph, tini bwswk jora tei mane asa tong norokni team final o painani? Lagas tongkha, bosong simi miyan hoi tang swrwng phaimani se yang school. Are pa, nini to bol ekto te hit hai se. To tini khe naina ba, nai tongna ba. To je paya sa nukgana. Gai to bo 100% bwswk rok jotoi tak se jora tei mane asa tong painani norok? 100% rinai. Oh, hit wngnai hai se. Acha, gai khela choli pai pore nungnai hai diba? Ke borok ta ekdom pura excited mane confidence hai se. Mane painani bagwi pura mane wngkha tongo ta. Hwnkhe ayang rogo to aswk phaiya kho, Gwngrai Twisa team rok to. Hwnkhe audience rok bo motamoti phaijak no, aswk kwrwi kho satung kho bwla. Tai 30 minutes rok pore se start rok wngano. Cholna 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 tai 1 hours rok kai thangnai. Aboni bagwi borok aswk kwrwi kho ta. Rwngnokni phwrwngnai okra. Bo o school bo to jodi kebo sokagwi phunukma, phanangma kha khai 100 taka mannai. Swkangni simi sajak tongmani abo tabuk phano kebo maya kho. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. National anthem bo rwchapjaknai, mane amo rwchapwi no khela rok chengjaknai tini. Hwnkhe o jaga kaisa English medium tongo, nursery ni simi, nursery, hwnkhe borok o chair rok no tujak oro. National anthem rwchapwi chengnani bagwi tak thalaina nai tongo player rok, logi cherai rok no twiwi. Hwnkhe bong yani bo ready no, hai Pisapring team ni bo, yang wngkha Gwngrai Twisa team ni. Kaham bai ogo bai hai si, oro tini. Joto oboni khela tini khai. Khai khela suru wngano naikha. Khela start wngkha, naidi nainai rok borok bangmani. Ayang bwskang waswng kwbangma, oro waswng kwbangma. Ayang go bo waswng tong kwbangma. Eko. First ball khilana nai tongo. Second ball tamung naigana. Oh. Man kaphik khitarong bagwi manjak, free hit manjak. Bahai naigana ta. Extra run bai kaisa run mankha. Bat tolai roka, cover drive. Oh ma. Ek over ses, tin running. Hwnkhe extra o dui mankha ta. Ses, oke, thangbaikha. Are, koyango. Oke, thangbaikha kaisa. Obo hai hai thangnai match rogo kisa tini wngwi kaham. Interview bo choli tong hai se log logi no oro. Dui over ses, tin running. Kisapini roni 11 run siku. Kaisa wicket manwi ni hari feeling ni borok bwswk support kham rok ba ba. Wicket kwlai thangkha Kisapini roni tak bai duita wicket kwlaikha. Tin running siku, 12 run siku. Khela tini bong tam wngkha saimaya. Kisa khusro jang no run. Kwtal kwtal batsman phai tongo Kisapiring team dingwi. Kwtal batsman tam khai naigana ta. Uma, direct hit nangkha hwn khamu. Oke, thangkha. Kisapiring ni tei khoroksa. Bong khela tini belai mar wngkha. Run joto 16 siku. Tin over ses, char running. Tinta wicket kwlai thangkha. Kwtal batsman sokphaijak Kisapiring ni wngwi tabuk. Out wngwi. Bahai khaina naigana ta bini tabuk. Yang khitar tongo James. E, me, me, me. Tamo khasa bong khela. Phaima lolai sao. Isi. Marangkha. O ma, nahade aingo aswk khe chirikhok laikha. Ngas manja kha catch. Wicket thangsokha, phwrwi phwrwi bongni. Char over ses, pas running. Wicket thangkha charta rok. Oma, pasta wicket thangpaikha, 30 run siku matro Kisapiring rokni. Kwtal batsman sokphaijak Debra bo all rounder hai se bo, ball bo khaio, batting bo kaham no khaio, bini khela je nukmani. Hwnkhe tini bahai bo khaino naigana ta. Kisapiring ni wngwi. Oma. O, tang tong hai se, six. Uri rohoka. Run wngwi khna 36. Pas over ses. Six. 11 over ses, 12 running, soi wicket kwmajak, run hwnkhe 116, oh, sorry, 110 wngkha run, Kisapiring rokni. Kaham no thwng tonglai borok. Labo last ball, labo last over, last ball o tam khai naigana ta. Target wngkha 148, 14 over o. Target rikha Kisapiring team ni wngwi. A few moments later. First ball. Bai bongno naigana ta Phakuwa rokni. Wide. Wide bai run cheng ble. First ball rok thangkhana. Dui run siku. Ekta phano wicket thayakho. Dui over ses, tin running siku, ekta wicket kwlaijak Gangrai Twisa rokni. Oma da shot na khlai. Oma out na khlai. Run khusrujak Gangrai Twisa rokni. Sar thang omo ball speed hwnkhe. Tam bat nang malai ang tola khe aswk. Out wng thangkha. Kwtal batsman phaijak. Bahai wng naigwna ta. Wide wngkha na. Khoroksa yango gwngra tisani wngwi 100 taka sokat mankha, kuchuk khe bui rohorma bagwi, sokat buma bagwi. Woo! 5 over ses. 31 run chikon, 2 wicket kwmajak. Wide. 3 wicket kwmai thangkha. Ta kwtal batsman phaijak gwngra tisani. Nai tongnai jotono hambai. Baire Kwtal Cricket Association, bono jotono belai belai hamjakma bagwi khelano dak awareness no twiwi aboni swkang 32 ta team participate khe tini final match. Fielding bo marno hai se. Wicket mang kwrai tong se o. Bong captain phaijak gwngra tisani dakai. Run wngkha 33 siko, 6 over ses, 7 running, 4 wicket kwmajak. Wicket mang kwrai tong se o. 5 wicket thang paikha, 37 run, run khu. Obo 2 wicket langjak, tabuk MK kwtal batsman. Kwtal batsman phaijak, tabuk gwngra tisani tamo wngno sani. Wicket mang se phre phre kwlai tong se o. 4. 4 thangkha. Tak se boundary rok thangma nuk se o, pa pa wicket mang se uri tong se o bongni. Bowling khaina log logi no prize man thangkha yango. Hingkhe yango keeping bo mankha bo. Sabo jani aswk prize bai prize mang se tong se oro tini. LB appeal khlaimani not out. Bowling kaham no hwnna khlaio, run se kom. 4. Tak se kaisa 4 thang se bongni pa pa boundary khub kom. Gwngra tisa rok tai paikla khe bong last wicket tong se o. Run 57 se 10 running. Mon pore tai 4 over tong se o. Bongni wicket se kwrwi khe last wicket se. Pailiya. Bong khela hamya mang. Tini ekdom wicket mas kwrai tongo. Buma khe kwrwi khe. Kisa phini rok korano. Tamung nai gana. Last wicket. Se, borok se pai. Baje, baje mas per jase, yago nahade. Yang Joseph se mas sengra sinai. Joseph, nwng mar khaikha ekdom. Oh, congratulations. Pa, pa, hit no, hit no, hai se. Guys, sabo man of the match, man of the series rok man nai gana. Joseph, wicket kwbangma twrangmani bagwi man of the match mana nai tongkha bo. Ani friend no classmate. Woo! Oh, 300 taka. Woo! Borok bangkha jakhai hare. Oh ma, yang kha mwsalai mang tonglai chu. Sabo prize man naikha. Oh, borok aswk kom boyes o. Okra rok baksa thwngmani bagwi bongno award rwnaio Boyar Kwtal Bodol. Je tabok tournament mwthangnai rong ta. Cricket naimani award mo khai. Mane aswk boyes koro cricket no naimani bagwi. Prize. Bhalo discipline, discipline ni bagwi tom tom team ready wngthung. Discipline ni bagwi phu. Team ni captain, 500, batsman. 500 taka rang mankha borok discipline ni bagwi. Hambai. Captain of Gongrai Tisa team, Mister Prosenjit. Belai khe hambai, nokni bataimung naithok kha, kaisa chenkha tei kaisa kwplai kha. Nini match onek chaitok kha, hai phano kwplai nani jaga thang maliya, thangnai to naithok khe paikha. Kha o tamo uansuk kha eba borok wi kisa sai khna. Hello, chini weak wngkha, batting line o kisa weak wngkha. Run je borok aswk khaisika 14 over o 147. Aro tei ki bowling durbol na field. fielding o kunu mungsa se da tong? Puila o khe bowling kaham no khaikha, wicket thang tongo bongni last o chini bowling wngkha hamliya. Aboni Bahai ma tongkha, khe sakhe bahai ma tongkha? Belai khe tongthokjak. Chwng first ni hoite chini bowling line ang belai kaham, ang ageno mane confidence tongo je chwng low score o phano chwng defense khai mano, kintu chwng ang swkang mano sajak, 140 plus khainai hinai, 140 plus no khaikha chwng. Tai chini bowler rok onek kaham khai bagwi chwng borokno 57 run all wicket khai mankha chwng. Player of the match. Player of the match sabo mano? Best night session hai diba? Sabo mano? Ball face 21 and runs 52. Mister Prosen. One more big hand. Cash money 900. Wow. And the 50 plus. Now, this is given by Somar Kar from Bazar Colony. Player of the tournament. Secretary of Bayer Kwtal Bodol. The man, Sunrise. Khe borok tabuk photo bujang nai tongo, group photo. Borokni nai tongkha na. Khe tonglaijak bisa piring rokni team rok paiwi. Oi, award mamani bahai ma tongo sakare. Award mamani bahai ma tongo sakare winner wngwi. Sare, sare. Nwng no tei khela hit khaisi waisa wicket naharwi. Acha, acha, belai hambai. Hingke khela rok okhorok rok paikha, hingke norok rok saimang khna sabo winner wngkha, Pisa Piring versus Yang Gwgrai Twisa wngmani, hingke Pisa Piring rok winner wngkha, hingke norok rok man of the match rok, man of the series rok mamo nukkhna, hingke tabuk hingke nogo thalaisinai. Hingke yango Sapung block drive phainai, kwchar gari phairi rikha hadwlwi. Hingke yango Sapung block drive phainai, nini tam bwkha mokjak hai. Nwng sabo supporter tongo sakre? Acha, acha. Aw. Emne ang bo swkang hoite borok no support khaimani, hingke borok bas paili ekdom bwkha le mokjak no. Borok no saka pai hinwi tongo, bwrwi khe bo wicket thangwi ses wng thangbai kha hingke ba. Hingke nogo thangsinai tabuk hingke.